Ҿыцтәи аҳаԥаҟны имҩаԥган зеиԥшыҟам аныҳәа. Уи аҩныҵҟа иҭалаз ауаа рыбла иабаз акырӡа иаршанхеит. Ииашаҵәҟьаны, араҟа улаԥш иҵашәо рацәоуп, аха азалқәа руак, егьырҭ раасҭа оумак ала еиҿкаан уажәазы. Араҟа иқәгылон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла. Шықәсы рацәала уи артистцәа ари азал рыбжьы иҩнымҩыцызт. Ҩаԥхьа игәхьааган иҟаз аҳаԥы уи иаҵаҵәаху абеиара рзаанартит. Угәаҵанӡа инеиуа акапелла рашәаҳәара азыӡырҩразы аҳаԥы уҭаланы километрак аҿынӡа шьапыла иҭыстәын. Убасҟан иузаатуаз асахьа уцәан уааԥшыргьы, акраамҭа иухашҭуамызт. Згәы зыблуаз апроект ахаҭа Гиви рыцҳа иакәын, Смыр Шамел-иԥа. Усҟан дҭахынӡаҟаз, абри азал иахьа ихымҩаԥысуа иара зал спелеологов ҳәа иаауп, ирацәаӡаны аус адулан, аплощадка ҟаҵатәын, ԥырхага ҟамҵаӡакәан иара аҳаԥы аҩныҵҟа. Убри зегьы еиҿкаан, даараӡа убас иҭахын иара ҳаԥсуа ашәақәа, ҳаԥсуа артистцәа абас џьара иааины, нас, уи еиԥшым аҭыԥ аҟны абас, нас, адгьыл аҩныҵҟа цәгьала, нас, игәаԥхон убри апроект, егьыҟаиҵеит, егьеиҿикааит. Аамҭала ишәгәалашәо сыздыруам, аус ҳауан, нас, аӡынра, ааԥынра ауаа анырацәам. Иаҳа возможность ҳамоуп ари апроект ацәыргара, аӡыргара, избан акәзар, ауаа анырацәа аԥхынра иҳазҭаҵаӡом уахь. Нас раԥхьаӡа иалазгылаз Гиви Смыр иоуп. Уи аамышьҭахь иара дыҟаӡам, аха ҳарҭ аус ҳуеит, иахьа иҳацхраауа ыҟоуп. Аҳаԥы аҩныҵҟа аҭааҩцәа абжьааԥны иддырбо азалқәа фба роуп. Аҭыԥантәи акапелла ахьықәгылоз аспелеологцәа рзал ҳәа иашьҭоуп. Уи аныҟәаратә маршрутқәа ирхыԥхьаӡалаӡам. Уи алагьы ахәаԥшцәа рзы ҿыц аартра иаҩызахаз акы аҽакгьы ацлеит. Акыр шықәса ҵуеит ахортә капелла аҳаԥы аҩныҵҟа иқәымгылеижьҭеи. Ҩаԥхьа идыршанхеит ахәаԥшцәа, иааҭдырҟьеит абџьар иаҩызоу рыбжьы. Как вы знаете, уже очень много лет, более 10 лет, капелла не давала здесь концертов, хотя такая практика раньше была и в советское время, и после войны. И с большой радостью мы хотели бы отметить, что в этом году, в юбилейный для Новоафонской пещеры год, мы открываем этот год с концерта, который очень долгожданный, хоровой капеллы. И мы очень надеемся, что эта практика понравится сегодняшним нашим гостям, и она будет уже постоянной. Билеты были раскуплены на концерт за 3 дня, и вот вместе всеми было принято решение дать второй концерт сегодня же, и ажиотаж достаточно большой. Мы надеемся, что гости получат сегодня большое удовольствие от программы. Аклассикатә шәақәа инадыркны, Қьырса ныҳәа иадҳәалоу амелодиақәа рҟынӡа иуаҳашаз рацәан. Аура, ашьашьарда аамҭа ауардын реиԥш иҟаз аԥсуа шәақәа ангоз, аҳаԥы аҽырҿыханы ирыцнаҳәозшәа, ахор еиҳагьы аԥсы аханаҵон. Ашәа анынҵәа ашьҭахьгьы, еиҭа секундқәак абжьы иныҩуан аҳаԥы аҩныҵҟа. Убриаҟара иҳаракуп аҭыӡқәа ирымоу акустика. Афон ҿыцтәи аҳаԥы аартҩы Гиви Смыр ианиаамҭаз иҳәахьан, иара убри акәын дзышьҭазгьы, аԥсабара иаҳнаҭаз аԥшӡара азышәаҳәаразгьы аҭыԥ амазароуп ҳәа. Иахьа ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Аибашьра ашьҭахь ақәгыларақәа ыҟан, хаҭала са смықәгылаӡацт абри, аха абри иара аныҟаиҵоз Гиви Смыр, абри аплощадка аныҟаиҵоз аконцерт, хаҭала сара усҟан ара Аԥсны акәӡам сахьыҟаз, аԥсшьара санаа иақәшәеит, абри ателефон дасзасын, абри иусырбар сҭахуп иҟасҵо ҳәа. Абра хаҭала сара сааганы исирбеит абри дахьынӡаҿыз. Уи азын даараӡа акраҵанакуеит сара сзы, абри гәалашәара дууп иара Гиви. Ҳҩыза ҷкәын, абри аҳаԥы азыртыз иоуп иара, зегьы думашәа уҩын иара, абри даараӡа иҭахын, абри аҩнуҵҟа амузыкагьы ашьҭыбжьқәа галарц. Убри иахьа инаҳагӡоит, иара хаҭала сара сыҩнуҵҟала иара еизыскуеит иахьатәи аконцерт. Ахәылԥазы иара иааидкылан иуҳәозар, ара ижәбоит ацәашьқәа рацәаны. Хымԥада, сара акрааҵуеит, уи Кореиа аус анызуаз, уи 30 шықәса раԥхьа акәхар ҟалап. Убасҟан сгәы иҭан абри ацәашьқәа рааигәара, ацәашьқәа ирызку аконцерт. Абри абас Хьыбла Воз-ԥҳа инсыдылгыла, даараӡа гәахәарала исыдыскылеит. Уи азын ашықәс ҿыцгьы, абарҭ ацәашьқәагьы, ҳгәалашәарақәагьы, абарҭ зегьы еиқәшәеит иахьатәи ҳконцерт аҿы. Қьырса ныҳәа иадҳәаланы, Афон ҿыцтәи ҳаԥы аҩныҵҟа еиҿкааз ахәылԥазы аҭааразы абилеҭ ахә шыҳаракызгьы, уи аҽалархәраӡа агәаҳәара зауз ауаа рацәахеит, убри аҟнытә инеиқәырццакны уахыкала ҩ-қәгыларак мҩаԥган. Зныкала аҳаԥы иҭалеит 200-к рҿынӡа ауаа. Хымԥада, ари ахыԥхьаӡара аҳаԥы аҩныҵҟа аҟазаара анормақәа ирықәшәон. Актәи акәӡам ара сааижьҭеи, ари ҩынтәуп абас, аха ус 15 шықәса раԥхьа саан, уажәы абыржәы даара исгәаԥхеит. Кәара гәахәароуп, даара игәабзиароуп. Усҟангьы ибзиан, уажәгьы ибзиан, даара ибзиоуп. Игәахәароуп. Особенно амни аҷкәын Кәыжба даара дысгәаԥхоит сара, убри аҟазара сахәаԥшуеит. Знаток иаҳасабала ахәшьара сзаҭом, аха иара шыҟоу, иахьыҟоу, ибзианы еиҿкаауп. Иара имҩаԥысуеит ҳәа ахәылԥаз. Сыԥҳацәа интернет иахьаԥхьоз абилеҭқәа ҳзаархәеит. Ҳцома анырҳәа, ҳцоит сҳәеит, сахәаԥшыр сҭахуп. Аӡәы иҳәар аҵкьыс, ухала иубазоуп ахәшьара еиҳа еиӷьны иауҭаша. Раԥхьаӡа акәны аҳаԥы шәҭалама? Мамоу, аҳаԥы ианадыртыз аахышьҭы сҭалахьеит. Сара акыр шықәса схәыцуеит, аха абас ашәаҳәараҿы раԥхьаӡа избоит. В Абхазии я пятый раз, в пещере третий раз. И когда мы запланировали поездку сюда на новогодние праздники, мы с подругой отслеживали информацию о билетах. Полгода я ждала, что будет объявление о концерте на январские праздники. 30 декабря я увидела и сразу взяла билеты, не раздумывая. Это потрясающее мероприятие, мне очень приятно, что мы смогли здесь побывать. Очень сильные голоса, непередаваемая акустика, вообще волшебная атмосфера. Взяли билеты и попали вот на этот замечательный концерт с такими голосами изумительными. Потом вот здесь такая акустика изумительная, что не понравиться не может. Аԥсабара иаҳнаҭаз аҭыԥ, ҳаҭыр ақәҵаны ҳазышәаҳәара акыр иаԥсоуп. Араҟа убла иабаз аԥшӡареи улымҳа иаҳаз анотақәеи анеицыло, абри аҩыза ашана рхылҵуеит. Нала Чхиндириаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.